Médiku espesialista na'in-lima no tékniku aliadu ida ne'ebé hatama ona karta lisensa sein vensimentu la hetan aprovasaun husi Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál. Iha loron 29 fulan Outubru, Ministériu Saúde hasai karta sirkulár ida hodi bandu no hapara médiku sira atu halo prátika iha klínika privada sira hahú iha fulan Dezembru ne'e. Sirkulár ne'e hetan reasaun maka'as husi médiku sira iha Asosiasaun Médiku Timor-Leste, tanba konsidera limita sira-nia servisu iha oras livre. Maibé bainhira jornalista GMN tenta husu kona-ba razaun ne'ebé mak médiku na'in-lima ho tékniku aliadu hatama karta lisensa sein vensimentu ne'e, maibé Diretora Ezekutiva no Prezidente Konsellu Diretiva Hospital Nasionál Guido Valadares hateten, karta lisensa sein vensimentu husi médiku na'in-lima ne'e ho razaun kondisaun saúde la permite no família. Ne'e médiku na'in-lima no mós tékniku aliadu ida mak hatama ona sira-nia karta lisensa sein vensimentu mai ona iha ha'u-nia meza, hamutuk na'in-neen, por volta semana ida liubá sira hatama. Horisehik ha'u halo karta ba sira ida-idak, sira na'in-neen, katak labele fó lisensa sein vensimentu, la aseita ou la autoriza, tanba razaun ida Hospital Nasionál Guido Valadares mós menus hela rekursus umanus. Sin, ita-nia rezolusaun governu iha ne'ebá ita hotu hatene fó sai ona husi ne'ebá, ita-nia rezolusaun governu, maibé ha'u ko'alia bazeia ba sira-nia razaun ne'ebé mak sira hakerek mai iha sira-nia karta. Sira-nia karta, tanba sira-nia karta iha ne'e, sira hakerek tanba ho razaun balu iha família, balu ho kondisaun, tanba ida-ne'e ha'u ko'alia bazeia ba sira-nia karta ne'ebé mak hato'o mai ha'u. Tuir Dekretu-Lei númeru 21/2011, ne'ebé altera husi Dekretu-Lei númeru 40/2008, atu mantein funsionamentu Hospital Nasionál, presiza haree ba rekursu umanu ospitál nian ne'ebé iha. I liga mós ba Dekretu-Lei númeru 21/2011, alterasaun ba Dekretu-Lei númeru 40/2008, iha ne'ebá mós hateten katak funsionáriu públiku liga ho iha rejimentu internu HNJV nia rasik, sempre garante funsionamentu servisu ne'ebé fó kompeténsia mai ha'u, tanba mantein funsionamentu servisu haree ba rekursu ne'ebé mak iha Hospital Nasionál Guido Valadares ida-ne'e, ho razaun hirak-ne'e mak la fó autoriza. Ha'u hanesan diretora ezekutiva iha mós devér para la fó autoriza. Saúde problema, la problema, ita tenke halo fali konsulta, ou ita haree fali ninia rezultadu análize sira ne'ebé mak hatudu, mak ita bele hatete dehan saúde ne'e problema ou la problema. Maibé ita ko'alia de'it hanesan ne'e, ha'u labele dehan saúde problema ou la problema. Justifikasaun. Tenke iha relatóriu justifikasaun ne'ebé mak kredivel husi médiku ida ne'ebé mak haree ninia ho kondisaun ida-ne'e. Daudaun ne'e totál médiku espesialista iha Hospital Nasionál hamutuk 76, médiku jerál besik 200, no tékniku aliadu besik 60. Tito Silva, Zinha Lola, GMN.